Croeso i fideo'r Gwasanaeth Teuluoedd Integredig Lleol, cyflwyniad i ymwybyddiaeth synhwyraidd. Bydd y fideo hwn yn cynnwys gwybodaeth am ein gwahanol synhwyrau a'i defnyddiau, ymddygiad y gall sensitifrwydd synhwyraidd arwain ato, a sut i addasu cymorth i leihau ac atal ymddygiad sy'n herio. Mae gan ein cyrff ni 8 o wahanol synhwyrau. 5 synnwyr allanol y mae rhan fwyaf ohonym ni'n gyfarwydd â nhw: gweledol neu golwg, cyfforddol neu cyffyrddiad, ganeuol neu blas, arogleuol, arogl, a chlywedol sef ein clyw. Mae'r synhwyrau hyn yn ein helpu ni i sylwi ar ein hamgylchedd, cysylltu ag atgofion ac emosiynau, ac yn bwysicach oll, cadw'n ddiogel drwy synhwyro peryglon. Mae yna hefyd 3 synnwyr mewnol: synnwyr vestibwlar, propriodderbyniaethau ac intordderbyniaethau. Y synnwyr vestibwlar yw'r synnwyr cydbwysedd a symudiad sy'n gadael i ni wybod a ydyn ni'n symud ac i ba gyfeiriad, hyd yn oed os yw'r llygaid ni ar gau. Mae'r derbonyddion yn ein clust fewnol, hwn sy'n trefnu pob system synhwyraidd arall. Mae'n ein helpu i ddatblygu ein cryfder a chadw ei cydbwysedd ansadrwydd. Gall plant wneud llawer o symudiadau gwahanol fel troelli, pendilio, neidio neu siglo, i helpu ei hymenydd deimlo'n sefydlog a chanolbwyntio. Gellir camgymryd hyn am orfywriogrwydd weithiau a gall effeithio ar ei cydbwysedd, ei cydsymudiad a'i sylw. Propriodderbyniaeth yw ein synnwyr o ymwybyddiaeth o'n corff. Mae'n dweud wrth y corff lle mae o yn ei amgylchedd. Mae'r derbonyddion yn y cyhyrau a'r cymalau ac yn cael ei gweithredu wrth weithio'n galed. Gall propriodderbyniaeth gynnwys cnoi, neidio, dringo, gwthio a tynnu. Ac mae'n ein helpu ni i wisgo amdanom a chynnal ein helendid personol heb i ni ddefnyddio gormod na dim digon o rym. Mae'r plant sy'n ceisio mewnbwn propriodderbynol yn aml yn chwilio am fwydydd sy'n galetach ac yn grensiog, neu pethau i'w cnoi, pwysau dofn neu weithgarwch corfforol trwm, am ei bod yn ei helpu i deimlo'n fodlon, dan reolaeth ac yn dawel ei byd. Interodderbyniaeth yw ein system synhwyraidd fewnol. Mae'n rhoi cliwiau i ni am sut rydyn ni'n teimlo, enghraifft, tymheredd y corff, bod eisiau bwyd, rheolaeth o'r bledren a'r coleddin, gwaeledd a'n hemosiynau. Mae interodderbyniaeth yn dweud wrthym ni sut mae'r corff ni'n teimlo a beth mae o ei angen. Enghraifft, pan mae ein bol ni'n gwneud sŵn, rydym ni eisiau bwyd. Yn syml, mae'r synhwyrau vestibwlar, propriodderbyniaeth ac interodderbyniaeth yn cydweithio i helpu plant i deimlo'n ddigynnwrf, yn ymwybodol o'i corff ac mewn cytgord a'i anghenion mewnol. Mae gwahaniaethau synhwyraidd yn ymwneud â gallu ein hymenydd i brosesu gwybodaeth gan bob un o'n 8 synnwyr. Gall plant neu oedolion â gwahaniaethau synhwyraidd yn aml cael eu llethu gan bethau fel golau, sŵn neu arogleuon, a gallant gamymddwyn neu ddangos ymddygiad heriol o ganlyniad. Gall unigolion ddangos ymateb synhwyraidd anghyson, yn aml oherwydd newidiadau mewn, gorbryder, cyffro, bleinder neu straen. Mae bod yn or-ymatebol neu ymateb yn ormodol i'r synhwyrau yn golygu y gall unigolyn ymateb yn fwy dwys i wybodaeth synhwyraidd. Enghraifft, fe allai ymateb gyda braw neu ofid o glywed sŵn uchel. Mae'n bosib i unigolion hefyd beidio ag ymateb yn ddigonol a dywedir ei bod yn dan ymatebol. Os yw unigolyn yn dan ymatebol, nid yw'n sylwi gymaint ar deimladau ac sy'n arferol, ac ni fydd yn deall sut i ymateb bob tro. Enghraifft,
Efallai na fydd yr unigolyn yn sylwi ei fod mewn poen, neu ei fod angen mynd i'r toiled. Mae'r rhewfryn synhwyraidd yn ein helpu i ddeall nad yw'r ymateb neu'r ymddygiad y gallem ni fod yn ei weld yn datgelu'r cyfan. Yn aml iawn, mae yna lawer mwyn digwydd o dan yr wyneb. Dyma rhai o'r ymatebion ar mathau ymddygiad a welwn yn aml: crio, sgrechian, stumio, ymddygiad ymosodol, rhedeg i ffwrdd, tynnu dillad, gwneud niwed iddyn nhw eu hunain neu i eraill. Dyma'r hyn nad ydyn ni'n ei weld o dan yr wyneb. Teimlo poen neu wedi brifo, cael diagnosis, dioddef gorbryder, batri cymdeithasol gwag, gormod o ofynion arnyn nhw, bod wedi gor-gyffroi, ceisio mewnbwn synhwyraidd, teimlo'n rhy boeth neu'n rhy oer, ddim yn teimlo'n dda, methu cyfleu eu anghenion, osgoi mewnbwn synhwyraidd, dillad yn ei cythruddo, neu methu ymdopi â newid. Yn gryno, mae gwahaniaethau synhwyraidd yn ein gwneud yn anodd i'r ymennydd brosesu mewnbwn, sy'n achosi gormod neu ddim digon o ymateb, ac mae hynny'n newid yn ôl hawliau neu sgil straen. Mae ymddygiad gweledol yn aml yn celu anghenion cudd y mae'r plant yn cael trafferth eu mynegi. Yn aml, gall fod yn anodd dweud ai strancio neu colli rheolaeth mae'r plentyn. Strancio yw y ffordd y plentyn o fynegi rhwystredigaeth neu wylltineb. Mae'r plentyn yn tueddu i roi'r gorau i strancio pan mae'n cael yr hyn mae eisiau, yn newid ei dacteg, neu os bydd rhywun yn ymateb yn wahanol iddo. Mae pyliau o golli rheolaeth yn ymateb anfwriadol i orlwytho'r synhwyrau. Mae pyliau o golli rheolaeth yn debyg o barhau hyd yn oed ar ôl i'r plentyn gael yr hyn y mae eisiau, oni bai fod hwnnw'n eitem sy'n helpu i leddfu ei system synhwyraidd. Gellir tawelu pyliau o golli rheolaeth fel arfer drwy ddod o hyd i amgylchedd mwy tawel neu ymateb yn wahanol. Yn gryno, mae strancio'n ymddygiad bwriadol sy'n dod i ben pan fydd anghenion y plentyn yn cael eu bodloni, ond mae pyliau o golli rheolaeth yn anfwriadol a dim ond pan fydd yr amgylchedd neu'r gefnogaeth yn newid y bydd y plentyn yn tawelu. Mae angen arsylwi'n fanwl a dod i adnabod eich plentyn mwyn gallu gweld ei gwahaniaethau synhwyraidd sydd wrth braidd ei ymddygiad a pha chefnogaeth maen nhw ei hangen. Gallai hynny fod yn fwy o ysgogiad, llai o ofynion, neu newid y sefyllfa neu'r amgylchedd. Gellir gwneud addasiadau rhesymol i helpu plant ymdopi. Addasiadau rhesymol yw'r newidiadau a wneir i helpu unigolyn i ymdopi a ffynnu. Er enghraifft, rhoi'r cyfle i'r plentyn drafod ar diwedd y dydd os oes ganddo unrhyw bryderon, darparu ardal dawel i'r plentyn fynd i fwyta os oes ganddo unrhyw sensitifrwydd i fwyd neu sŵn, neu cynnig cyfleoedd am seibiannau synhwyraidd strwythredig drwy gydol y dydd. Mae addasiadau'n helpu'r plant drwy fodloni ei anghenion synhwyraidd ac emosiynol. I grynhoi, mae gan ein cyrff ni 8 o synhwyrau, 5 allanol a 3 mewnol. Mae'r synhwyrau hyn yn ein helpu i amgyffred y byd, mwynhau profiadau a chadw'n ddiogel. Gallai plant a gwahaniaethau synhwyraidd fod yn or-ymatebol, ymateb yn gryf, neu'n dan-ymatebol, sylwi llai, i fewnbwn synhwyraidd. Mae crio, ymddygiad ymosodol, neu fynd i'r cragen yn aml yn arwydd bod gan blentyn anghenion synhwyraidd neu emosiynol sylfaenol. Bydd arsylwi'n fanwl yn helpu i adnabod gwahaniaethau synhwyraidd a gweld pa addasiadau rhesymol y gellir ei gwneud. Ymunwch â ni i ganfod ffyrdd o helpu eich plentyn gyda'i anghenion synhwyraidd yn ein gweithdy cefnogi gwahaniaethau synhwyraidd. Diolch i chi am wylio.
Rhewyd y fideo hwn gan y Gwasanaeth Teuluoedd Integredig Lleol, sy'n dîm amldisgyblaethol ar gyfer Cyngor Sir Ddinbych, Cyngor Bwrdd Deistref Sirol Conwy a Bwrdd Iechyd Brifysgol Beti Cadwaladr.